Goodemorjes, leewe Swaza Kjoakj. Ekj well bloos een grootet Welkom sajen to jieda een von junt, wan du hia enne Kjoakj best ooda wan du ons kjikjen deist aum Livestream. Welkom tus. Ekj well jlikj daut ieeschte auntofangen met de Bekauntmoakunk. Vondoag moak wie too met onse 21 Doag von Fausten un Bäden. Un toom celebrieren woa wie vondoag sowes, Klock 6 un haulf 8 sowes, hia een Aunbädungsowent aunreeden hia bie Läwenswota Kjoakj. Soo ekj well die Moot toospräakjen, lod diene Frind un Famielje en, kom trigj rut, entwäda Klock 6 ooda haulf 8 sowes, daut woat krakjt äwa 3 sennen, fa eene goode Tiet von Aunbädunk. Ekj well junt uk aula jlikj denkjen halpen, daut vondoag es de latste Dach, waut du kaust no de Information-Desk gonen, toom die doa een Solt un Licht Hamd ooda Sweater kjeepen. Solt un Licht, daut es onse Vision fa 2022. Un wan du wurscht jlikjen die een Hamd ooda een Sweater to bestalen, du kaust vondoag noch no de Information-Desk gonen, toom die doa bestalen. Wie kjikjen aul soo wieda wajch to näakjsten Sindach, Februar dän 6., wan daut es de Dach, wua wie plonen auntofangen met onse dree Gottesdeensten. Soo, de ieeschte Gottesdeenst, dee endat nich, dee es Klock 9 zemorjes. De tweede Gottesdeenst woat haulf 11 zemorjes sennen. Un de dredde Gottesdeenst woat Klock 12 aum Meddach sennen. Soo, ekj well die Moot toospräakjen, lod diene Frind un Famielje en. De Uasoak, wuarom wie daut doonen, es daut wie kjennen mea Rum opmoaken, daut mea Menschen kjennen Jesus kjanen lieren. Soo, lod diene Frind un Famielje rut to komen, näakjsten Sindach, Februar dän 6., fa dree Gottesdeensten. Hia bie Läwenswota saj wie, wie sent eene Kjoakj fa Famieljes. Un wan ons Famieljes wichtich sent, woa wie eene niee Klauss aunbeeden, daut woat nu Februar dän 7., Klock 7 sowes hia bie Läwenswota Kjoakj aunfangen. Daut nant sikj Weisheit fa Elren. Soo, dit es fa aule von junt, waut Kjinja haben. Veleicht hab jie aul elre Kjinja, noch mol jinjre Kjinja. Veleicht plon jie hia nu boolt enne Tookunft Kjinja to haben. Un dit es eene Klauss, wua eena kaun Weisheit kjrieen un bätre Elren to woaren to eenem siene Kjinja. Un soo, wan die daut wudd interessieren, du kaust no de Information-Desk gonen, die doa oppschriewen. Daut fangt Februar dän 7. aun un daut woat fa 8 Wäakj jieda Mondach Klock 7 sowes sennen hia bie Läwenswota Kjoakj. Un soo, daut woat eene goode Tiet sennen, hia woat uk Snacks sennen, veschiedne Bät toom Jnäwen un toom Drinkjen. Un soo schriew die opp bie de Information-Desk fa Weisheit fa Elren, Februar dän 7. Februar dän 13., Klock 6 sowes, hia bie Läwenswota Kjoakj hab wie een Valentine's Day Night jeplont. Dit es fa aule befriede Lied un uk fa soone, waut aul engaged sent. Soo, komt rut disen Owent, doa woaren goode Unkas utjereet woaren. Doa woat eene goode Tiet sennen, wua du kaust Vehältnis buen met dien Partner, met aundre Frind. Un doa woat een Gausträdna komen von Seminole, toom ons deenen met de Bootschoft Valentine's Day Night. Un soo, du woascht daut nich vemissen. De Tickets sent 600 Peso opp een poa Lied. Un du kaust bie de Information-Desk kjeepen. Un wan wie dan Deschen hia enne Kjoakj oppstalen, wie haben goa kjeen Rum fa soo väl, wie haben Rum fa 140 poa Lied. Un soo dise Tickets, dee woaren bosich vekjeepen, soo no dän Gottesdeenst, go no dän Information-Desk un kjeep junt june Tickets fa Valentine's Day Night. Hia bie Läwenswota Kjoakj hab wie kjliene Gruppen. Dise Gruppen, dee trafen sikj derch de Wäakj un dee doonen bloos Läwen toop. Dit sent Frind. Dee komen toop un dee haben goodet Vehältnis, dee haben jeweenlich eent waut toom äten, eent waut toom snacken, eent waut toom drinkjen. Un daut es bloos een gooda Wajch toom een Frintstekj buen met de Menschen rom ons. Eent von de Dinja, waut wie moakjen doonen, wan wie eene jratre Kjoakj sent, es daut es eenjemol schwoa Frind to moaken, Menschen to kjanen lieren. Un soo, dit es eene goldne Jeläajenheit fa die. Wie wellen daut wada opmoaken, daut du kaust Poat aunnämen aun dise kjliene Gruppen. Wan die daut wudd interessieren, du kaust no de Information-Desk gonen, die doa oppschriewen fa Poat sennen von eene kjliene Grupp. Un dan woa wie dise Gruppen toopstalen. Un daut es eene goode Jeläajenheit fa die un diene Famielje, toom aundre Frind kjanen to lieren un bloos Läwen toop doonen jiede Wäakj. Soo schriew die opp fa eene kjliene Grupp vondoag bie dän Information-Desk. Wan du nie best hia bie Läwenswota Kjoakj, dan well ekj die weeten loten, daut wie haben een Jeschenkj reed jemoakt fa die un uk fa diene gaunze Famielje, gaunz omsonst. Du kaust daut Jeschenkj oppakjen bie dän Information-Desk un wie wellen bloos een Dankscheen sajen, daut du best rutjekomen to Läwenswota Kjoakj. Welkom hia. Jieda Sindach, haulf 11 zemorjes enne ieeschte Klausstow, hab wie eene Bädstow reed jemoakt fa die. Eene goode Jeläajenheit, om tweschen de Gottesdeensten to komen, toom enstonen en Jebäd. Un dan noch toolatst, wie haben een Läwenswota Koma, daut es aun dise Sied Kjoakj. Du kaust hia verbiekomen, wan die dan Äten fälen deit, diene Koma es veleicht een kjlien bät ladich. Un de Diakon woat die een Pak Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda du kaust no de Läwenswota Koma komen, om die dan hia stonen, met de Jelt ooda Äten hanbrinjen. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Daut näakjste woa wie enne Tiet von Aunbädunk nengonen. Goodemorjes, Kjoakj. Welkom hia vondoag. Daut es soo goot, junt hia to haben. Woa wie aula toop sinjen, woa wie Gott lowen un priesen. Ekj leew emma wada om dien Oarms. Du satst mie opp dän fausten Grunt. Du helpst mie un du latst mie niemols loos. Du O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. De Kjäden faulen auf nu, läwen frie, de Jnod wajcht mea aus de Schaund. Dien Opfa haft mie nu gaunz nie jemoakt, toom Läwen opptostonen von Doot. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Sie nich een Sklow to sennen, o ekj sinj nu, du best goot. Met die begroft stunt opp en de Frieheit. Du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut. Du best goot. Ekj pries dien Nomen soo lang aus ekj odem. Du best goot. Sie nich een Sklow to sennen, o ekj sinj nu. Du best goot. Met die begroft stunt opp en de Frieheit. Du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut. Du best goot. Ekj pries dien Nomen soo lang aus ekj odem. Du best goot. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Sie nich een Sklow to sennen, o ekj sinj nu. Du best goot. Met die begroft stunt opp en de Frieheit. Du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut. Du best goot. Ekj pries dien Nomen soo lang aus ekj odem. Du best goot. Dankscheen, Jesus, fa dien Läwen. Du best soo goot to ons. See daut Grauf, wua hee lach, see de Steen wajchjerollt, oppjestonen, oppjestonen, Jesus läft. dee Leew, kaust du siene Jinja foljen. Hee es hia, hee es hia, jo, hee läft. Hee läft, dee Krauft en mie traft am. Hee es harlich fa emma. Amen. Jo, hee läft, dee Krauft en mie traft am. Hee es harlich fa emma. Amen. Jo, Jesus läft. Jo, Jesus Leetst du en de Krauft, wie sent vejäft, wie sent vejäft. Du woascht fa emma goot, derch sien Bloot auleen, daut es fa die, daut es fa die. Du neemst ons de Schult, leetst du en de Krauft, wie sent vejäft, wie sent vejäft. Du woascht fa emma goot, derch sien Bloot auleen, daut es fa die, daut es fa die. Hee läft, de Krauft en mie traft am. Hee es harlich fa emma. Amen. Jo, Jesus, hee läft, de Krauft en mie traft am. Hee es harlich fa emma. Amen. Jo, Jesus läft. Jo, Jesus läft. Du best hia en onse Medd. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du schaufst opp dise Städ. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia en onse Medd. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du schaufst opp dise Städ. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best Wajchmoaka, spräakjen Hoop, Wundawerkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, spräakjen Hoop, Wundawerkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best hia. dien Läwenssohn. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du hast jieda Moot. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Uk wan ekj dan nich soo de Schaufsta, uk wan ekj dan nich voll de Schaufsta, du hieescht niemols opp met schaufen, du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj dan nich soo de Schaufsta, uk wan ekj dan nich voll de Schaufsta, du hieescht niemols opp met schaufen, du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj dan nich soo de Schaufsta, uk wan ekj dan nich voll de Schaufsta, du hieescht niemols opp met schaufen, du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj dan nich soo de Schaufsta, uk wan ekj dan nich soo de Schaufsta, du hieescht niemols opp met schaufen, du hieescht niemols opp met schaufen. Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. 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 Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Gracias, Señor Jesús. Gracias porque tú eres quien abre camino, porque tú nos muestras la luz cuando todo está oscuro, Señor. Gracias, Señor, porque así como sacaste tu pueblo de Egipto, así abres camino para nosotros cuando no encontramos la salida. Gracias, Señor, porque tú eres hacedor de milagros. Gracias, Señor. Gracias porque eres luz y con tu luz nos guiamos. Te adoramos, Jesús. De näakjste Leet, waut wie wellen sinjen, es: Woo groot best du? Wan wie werkjlich denkjen, woo groot Gott werkjlich es un woo groot siene Leew werkjlich fa ons es, daut es nich bejrieplich, daut kjenn wie nich vestonen. Aus aulmajchtja Gott, waut Schepfa es von Himmel un Ieed, rauf to komen aus Mensch, sien Läwen jäwen fa ons, bloos om daut wie kjennen eewjet Läwen haben. Daut es wundavoll. Hee sajcht: daut ea dise Ieed een Grunt haud, haud hee ons aul utjewält, siene heilje Kjinja to sennen. Daut meent soo väl, hee kjikjt nich bloos rauf un sajcht, dusende Menschen, waut ne Radunk fält, un schekjt sienen Sän. Daut meent, hee kjikjt rauf un hee kjikjt no mie un die perseenlich. Un dan schekjt hee sienen Sän rauf, fa mie un die perseenlich. Soo, wan wie dit Leet sinjen, denkj doaraun, dank am doafäa. O Herr, mien Gott, wan ekj beseenen un wunda, woo du de Welt en diene Aulmacht muakst. Ekj see de Stieren, ekj hia daut lude Rumlen, de gaunze Schepfunk rät von diene Krauft. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Un wan ekj denkj, woo Gott sien eensja Sän jeef, schekjt am aum Kjriez, ekj kaun daut nich vestonen, daut hee aum Kjriez gaunz wellich wia to lieden, hee bleed un storf, toom miene Sind betolen. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Wan Jesus kjemt met de Trompetenschollen, nemt mie no Hus, woo froo mien Hoat woat sennen. Ekj bie mie doa en Deemoot ver mien Rada un roop dan ut: Mien Gott, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du, woo groot best du, woo groot best du. Onse Hopninj es en Jesus. Wie läwen wäajen Jesus ons dän Wajch haft opjemoakt. Wie haben eewjet Läwen un en am hab wie Hopninj. Wan ons daut Läwen scheen jeit un aules es goot, dise Hopninj, dee es noch jrata aus aul ons scheen gonen. Un oba wan ons daut schlajcht jeit, ooda doa sent schwoare Tieden mank, dan es krakjt dise selwje Hopninj noch emma en ons. Un wie haben Hopninj, daut dit woat nich soo bliewen. Jesus jeft ons Läwen. Amen. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Goot Morjes. Welkom hia. Mie freit daut, daut wie hia kjennen toop sennen. Daut Hus es voll. Dankscheen fa rutkomen. Wan hia Jast sent, bloos welkom hia. Ekj wensch, daut jie junt hia wudden maklich feelen un daut jie kjennen Gott erfoaren hia vondoag zemorjes. Uk welkom. Goot Morjes, aul jie, waut ons online kjikjen doonen. Dankscheen fa en Kjoakj sennen online vondoag zemorjes. Pastor Jacob säd ons de ieeschte Bootschoft dit Joa. Hee säd, wie wellen aus Kjoakj dit Joa Solt un Licht sennen. Un wie sent vondoag aum Enj von onse 21 Doag von Fausten un Bäden. Un ekj hop, daut ons Fia fa Solt un Licht sennen, daut es derch dise 21 Doag bloos jrata jeworden. Daut wie wellen ons Licht dachen loten en de Welt. Un wie wellen mea Rum moaken, toom daut wie kjennen mea Menschen enloden, wie kjennen mea Menschen toop kjrieen, toom aun dise Vision wieda schaufen. Un wie wellen dree Services aunfangen näakjstet Joa, un ekj lod junt bloos en. Brinjt een Frint met. Veleicht kjanst du wäm, waut daut aun dise Hopninj fälen deit, ooda waut derch eene drieeje Tiet jeit un dee finjt nich, waut hee nu sieekjen deit. Lod am en, brinj am hia han. Veleicht kjan ekj am uk, oba bloos wäajen ekj am kjan, meent nich, daut wie ons daut nu kjennen aufschuwen un sajen, na, weetst, dee kjant dän, dan woa jie dän aule enloden. Lod du dän en, brinj dän met hia han. Un ekj uk, ekj well dee uk met hia han brinjen. Un aula toop kjenn wie dit Hus fellen en dree Services. Wie doonen uk dän Building Project hia besied buen, dee kjemt bosich wieda. Dee woat en April, woat dee reed sennen. Daut es toom daut wie mea Rum han fa de Kjinja. Soo, ekj jleew, wie kjennen aula toop daut Solt un Licht sennen. Nich bloos hia en dise vea Wenj, oba wan wie mea Menschen hia nenn kjrieen, dan woaren mea Menschen rutgonen un Solt un Licht sennen. Amen. Hey, daut näakjste woat Pastor Jacob nopp komen, woat de Bootschoft han. Goot Morjes aula. Daut es goot, wada en Gott sien Hus to sennen, hia en de Kjoakj to sennen. Welcome aula hia. Mie freit daut, daut jie sent hia aunjekomen. Wie sent vondoag en de latste Bootschoft von Mien Hus. Un soo, wie haben aul dree Bootschoften jehaut, waut wie nanen Mien Hus. Pastor John haft de ieeschte dree jedonen, mie es daut eene Ea, daut ekj dee kaun vondoag toomoaken. Un dit wia eene Idee, waut wie hauden aul to Joa, veleicht em November ooda Dezember, un aus wie nenn kjikjten aus Elders un säden, fa waut well wie bäden un fausten dit Joa? Un ekj säd, ekj jleew, wie sellen bäden un fausten, daut wie wudden fauststonen, wie wudden sajen, ekj un mien Hus, wie wellen dän Harn deenen. Un dan säd Pastor John, well, wuarom sell wie nich eene Rieej Bootschoften moaken? Un soo, hee es vondoag nich hia, hee es en Sublette, Kansas, hee reisd doa auleen han. Ekj fruach am latst, woo daut haud jegonen, auleen doa han reisen. Un hee säd, haud sea scheen jegonen, hee haud jieda Striet jewonnen opp dän Wajch doa han. Un soo, anyway, soo, hee woat näakjste Wäakj wada trigjkomen. Soo, wie woaren vondoag noch een kjlien bät wieda gonen en Mien Hus. Un wua wie disen gaunzen Thema von häa kjrieen, daut es ut Josua. Josua wia dee, waut daut Volkj leid. Hee leid daut Volkj, aus Moses ieescht doot wia. Un dan leid hee daut Volkj, hee wudd daut Volkj en daut veheetne Launt nenleiden. Un dan kjemt opp eemol bie eene Städ, wua hee sajcht to de Menschen: "Nu es et Tiet, daut jie woaren entscheiden, fa waut jie wellen oppstonen, fa waut de rajcht es." Hee sajcht, un met de Jetta, waut jie deenen doonen, un Jetta, waut see sikj hauden jebuten, waut see aunbäden deeden, hee säd, see wudden daut motten toochloten, oba hee muak an doa selfst eene Entscheidunk moaken. Hee säd: "Wält junt, wäm jie wellen deenen." Oba hee säd: "Ekj hab mien Mind oppjemoakt. Ekj hab mie daut aul berät. Ekj, miene Famielje, wie haben ons daut aul berät. Wie wellen dän Harn deenen. Aul dee, waut en mien Hus jehieren." Un soo, ekj jleew een bät, daut vondoag sent hia uk some von junt, waut doa uk veleicht bie dän Point sent, un wua ekj wudd jleichen to junt to sajen, daut es Tiet, daut jie eene Entscheidunk moaken. Daut es Tiet, daut jie eene Entscheidunk moaken, aun woone Sied jie wellen sennen. Un ekj well vondoag een kjlien bät derchgonen, soo aus veleicht wie wudden kjennen sajen, een inventario doonen aun ons Läwen, een inventory doonen, bät seenen, wua wie stonen. Wan ekj stal mie soo väa, aus Josua to daut Volkj säd: "Ekj, mien Hus, wie wellen dän Harn deenen." Wan doa wudd somebody sennen aunjekomen, jesajcht: "Okay, ekj kaun daut uk vestonen, ekj well daut uk doonen." Dan jleew ekj gaunz neiw, dan wudd Josua ha jesajcht to de Menschen: "Wan du dit west doonen, dan woascht du motten some Dinja hinjaloten. Some von de Dinja, waut du metschlapst, some von de Aufjetta, waut du metdrajchst un aul de Dinja, du woascht some Dinja, woascht du motten hinjaloten. Du woascht nich kjennen aula metnämen, wan du sajchst: 'Ekj, mien Hus well dän Harn deenen.'" Un daut es, wua wie vondoag wellen een bät no kjikjen. Ekj jleew, some von junt ha uk some Dinja, waut jie sellen hinjaloten. Ekj weet, wie sent meist krakjt Januoa derch. Et es de latste Sindach em Januoa, oba em Januoa sent Dinja, wua wie Dinja, ooda Januoa es, wua wie oppfreschen doonen. Wie moaken veleicht niee contratos, ooda wie tolen veleicht eene Tolinj, ooda kjrieen Jelt aun, ooda wie ernieren onse póliza fa de seguro, ooda waut aules et es. Oba Januoa es de Tiet, wua wie kjikjen, waut well wie ons metnämen en dit Joa nenn. Un ekj well junt bloos toroden, daut some von junt, jie sellen some von june oole history, de Dinja, waut doa von aul verbie sent, dee bloos mol loosloten. Veleicht es et Weedoag, veleicht es et Täuschungen, waut jie sent derchjegonen, veleicht es doa wäa jestorwen en june Famielje, han mau schwoa met daut. Daut es nich, daut bloos jeit aula to Sied to schmieten, oba doa kjemt eene Tiet, wua wie sajen, wie gonen wieda wajch. Un soo, veleicht es daut daut, waut du sust doonen. Ooda veleicht sent daut oole Jewanheiten. Un wie sent nu vondoag dän latsten Dach en onse 21 Doag von Bäden un Fausten. Un daut es, wua wie daut bräakjen, soo to sajen. Wie hieren opp met Fausten. Doaromm ha wie soo owes hia een Aunbädungsowent, wan wie sent derch met daut Fausten. Oba eent von de Uasoaken, wuarom wie fausten doonen, daut es toom oole Aunjewanheiten bloos toom gonen loten. Un soo, hia es een Varsch, waut doa sajcht, dit es, waut dän Harn jefelt. Hee sajcht, waut dän Harn jefelt, es soon Fausten, wua jie dee frie loten, woone jie orrajcht bedwinjen. Soo, wan daut jeit om Fausten, wie doonen doa een Fausten, toom daut wie kjennen loosloten, dee, waut wie fausthoolen doonen un waut wie maunchmol unjadrekjen. Daut es nich jana, oba wie doonen daut. Un hee jeit wieda un hee sajcht, daut wie sellen de Reemes loosleesen. Soo dise Reemes, waut hee von rät, daut es von dän Joch. Een Joch es de Dinja, waut see tweschen twee Tieren doonen. Un dee motten toop dän Pluach trakjen, soo aus een Pieed ooda Ossen, soone Dinja, daut Biet, waut doa tweschen äare Kjap kjemt. Un hee sajcht, daut es Tiet, daut jie de Reemes loosleesen. Daut es, waut dän Harn jefelt, daut jie daut woaren loosloten. Un dee, waut jie unjadrekjen, daut jie dee kjennen frie loten. Wan maunchmol hool wie aun Dinja faust. Un hee sajcht, lot ons mol loos von daut. Un daut es, wuarom wie jebät un jefaust haben, bloos daut wie kjennen dän Joch veruasoaken fa daut Bäden un Fausten. Ekj hop, jie haben daut uk kunt doonen. Oba ekj jleew, daut wie sellen no ons selfst kjikjen, wan wie sajen, ekj un mien Hus, wie wellen dän Harn deenen. Dan kjlien bät kjikjen, soo, waut jeit aules aun mien Hus aun? Waut hab ekj aules en mien Hus? Waut kaun mie trigjhoolen? Aus ekj gaunz von junk aun, ekj wos opp en een Jeschaft, mien Dad haud eene refaccionaria, eene ferretería, kjenn wie sajen. Un to dee Tiet dan wia doa noch nich soon System, daut wie kunnen, wan dee vekofft, daut daut fuaz em System bie wia, woo väl inventario wie hauden. Un soo eemol dit Joa, dan kunnen wie aula halpen met daut. Ekj weet, miene Jeschwista un Breeda, aula toop deed wie inventario oppnämen. Un wie kjrieejen eene Oppgow, un soo aul dise Boltes, dee must ekj aula talen, ooda aul dise Pekjlatjes, un dan daut oppschriewen. Un daut es wie inventario deeden, om to seenen, wua sto wie? Un vondoag dän Dach es et aundasch, ha aula een System, om daut to doonen. Oba daut es, waut wie wellen vondoag een bät doonen met ons ieejnet Läwen. Mol een bät inventario nämen, sajen, wua sto ekj? Wua sto ekj? Wan ekj well uk sajen, ekj, mien Hus, wie wellen dän Harn deenen. Daut ha ekj uk aul kloa. Oba woo steit et en dien Hus? Un wie wudden veleicht kjennen sajen daut, well, ekj woa bloos soo bie langsom, just, woa ekj bäta woaren. Soo aus ekj ella woa, woa ekj bäta woaren. De Woarheit es, daut wie kjanen aulawäm, daut wie wudden kjennen sajen, dee woat ella, oba dee woat nich bäta, dee Persoon. Un soo, doawäajen es et wichtich, daut wie daut noch maunchmol aufschazen. Noch maunchmol saj wie, daut Erfoarunk es de basta Liera. Oba en Werkjlichkjeit, Erfoarunk es nich de basta Liera. John Maxwell, dee sajcht, aufjeschazte Erfoarunk es de basta Liera. Bloos Erfoarunk brinjt noch nich, daut wie von bäta woaren. Oba wan wie daut aufschazen, evaluate, wan wie daut aufschazen, met daut woa wie bäta. Un daut es, waut wie vondoag hia wellen bät doonen, om to seenen, woo daut steit met ons. Un soo, ekj well junt bloos some examples hia, some ideas jäwen, some Dinja sajen, waut ekj doo. Jie brucken daut nich soo daut doonen, oba Waut ekj doo es, ekj hab daut aul fa mearere Joa jedonen, ekj go derch mien Phone derch un kjikj no de Bilda, gaunz von Januoa bat Dezamba. Ekj go bloos derch de Bilda un ekj kjikj, wua sie ekj jewast, oh, dit felt mie bie hia, wia, ooda dit deed wee. Un ekj saj bloos to dän Heiljen Jeist: Räd to mie. Saj to mie, waut kaun ekj von dit lieren? Ooda sent doa Städen, wua ekj nich sull mea han foaren? Ooda sull ekj von jewesse Dinja wajchbliewen? Daut es bloos een goodet Dinkj, wan jie mol derch jun Phone woaren derchgonen un bät kjikjen. Wan daut kjeen bät sennen, woo steit daut en dien Hus? Un oba ekj well hia some Dinja derchgonen, 10 Points hab ekj hia, wua du kaust een bät kjikjen, woo daut steit en dien Hus. Un du kaust doa wälen von 1 bat 10. Soo, wan 1 nich goot es un 10 es sea goot, woo steit daut en dien Hus? Woo steit daut met die, met dien Gloowesläwen, met mien Gloowesläwen? Woo steit daut Vehältnis tweschen die un Gott? Woo es daut doa? Woo steit daut met een Bibel läsen? Deist Bibel läsen, deist bäden, woo steit daut? Un ekj weet fa mie, ekj kjikj doa een bät no un ekj kaun daut seenen, ekj spend mea Tiet em Bäden un weinja Tiet em Bibel läsen. Ekj woa daut mol een bät utjlikjen, doa es daut. Un oba kaust die selfst de Numma han doonen von 1 bat 10, wua steist du doa? Un dan en dien befriedet Läwen. Woo es daut en daut befriedet Läwen? Jeit daut scheen? Es daut doa rein? Es daut en Ordnunk? Woo steit daut met en dien befriedet Läwen? Un fa dee, waut nich befriet sent, veleicht dee, waut Dating doonen, ooda dee, waut spazieren, de Jung un Mejal, woo steit daut? Von 1 bat 10. Es daut rein? Jeit daut scheen? Hast du een Plon? Wua best du en dien befriedet Läwen, wua jie opp dän Wajch han sent? Un dan daut näakjste Dinkj es mien Famieljeläwen. Woo steit daut en dien Famieljeläwen? Wan du hast aul jesajcht, ekj un mien Hus well dän Harn deenen, soo waut fa eene Jemeenschoft hast du met diene Kjinja? Waut fa eene Jemeenschoft hast met de Voda ooda Jeschwista ooda Onkels? Ooda woo steit daut en daut Famieljeläwen? Un veleicht sent doa Dinja, waut du woascht opp eemol sajen, dit well ekj loosloten. Ooda dit well ekj bloos gonen loten. Ooda daut näakjste Dinkj es mien Office-Läwen. Un dit es diene Oabeit, wua emma du best. Diene Office kaun de Kjäakj sennen, daut kaun veleicht opp een Trakjta sennen. Some von junt haben eene sea schmocke Office opp jun Trakjta. Oba woo steit daut met diene Office-Läwen? Woo steit daut met de Oabeitstiet? Hast du, deist too väl Stunden schaufen? Hast du een Plon, wanea du schaufst? Nich too väl ooda too weinich? Woo steit daut doamet? Wan daut kjemt maunchmol doaropp aun, wan wie nich een Plon haben, dan schaufen wie bloos un daut jeit out of control. Soo, woo steit daut met dien Oabeitsläwen? Dan daut näakjste Dinkj es een sea grootet Dinkj. Dit es dien Online-Läwen. Soo, woo väl Tiet spendst du aun Instagram, Facebook, Internet, Dinja romsieekjen? Daut es bloos een goodet Dinkj to froagen, von 1 bat 10, wua sto ekj met dit? Sent doa Dinja, waut ekj saul veleicht gonen loten? Un daut interessaunte Dinkj es, daut Apple, dien Phone, dee jeft die een Report trigj un dee sajcht aul to die, daut du best 12% nopp von väaje Wäakj ooda von väaje Moonat, ooda dise Wäakj best 4 Stunden aun Instagram jewast ooda waut emma. Du kaust daut kjikjen, dee schekjt die aul eene Notification un sajcht, hey, pass opp. Well, dee sajcht nich pass opp, oba dee sajcht bloos, waut du deist. Ekj kjikj doa uk noch ieescht mol nenn un ekj wia meist een bät oppjeräacht, aus ekj sach, woo väl Tiet enne Wäakj ekj wia aun WhatsApp jewast un woo väl ekj wia en mien YouVersion Bible App, enne Bibel jewast. Daut wia nich jlikj. Un ekj kunn daut seenen, ekj mott daut een bät enstalen. Un soo kjikj fa die selfst, wua best du met daut? Un dan daut näakjste es dien Deenstläwen. Un du sajchst, well, ekj sie nich een Deena. Yes, wan du een Christ best, dan best du een Deena. Gott haft die jeroopt toom deenen, toom irjentwua serven. Un soo, woo steit daut met daut? Best du een Deena, ooda best du kolt jeworden en daut? Wua best du met daut? Un daut näakjste es een sea grootet Dinkj. Hia deal wie jieda Dach met daut Jelt. Woo steit daut met dien Jeltläwen? Von de Ennom, waut du hast, un von daut, waut du vebruken deist un waut du to Sied lajen deist. Es daut jebalanced? Ooda vebruck jie mea aus waut doa nenn kjemt? Ooda waut doa nenn kjemt, aules vebruken? Ooda woo väl doo jie jäwen? Woo väl doo jie to Sied lajen fa een reinja Dach? Un sent bloos Dinja toom froagen, von 1 bat 10, woo wurscht du die selfst sajen, wan du wurscht die honest sennen un hia Numma han doonen, met mien Jäwen, met de Ennom, met vebruken, wua sie ekj? Un soo doo die doa bloos eene Numma han. Un dan daut näakjste es mien Frindläwen. Un wie wudden veleicht sajen, well, ekj hab Frind. Nich dee Frind, waut ekj aun Instagram hab ooda Facebook. Jo, doa sent een Deel Frind veleicht, waut dee kjikjen, waut du posting deist, waut du toom Äten hast. Oba daut sent nich werkjlich diene Frind. Soo, woo steit daut met diene Frind? Un sent opp eemol Frind, wan du sajchst, ekj un mien Hus, wie well dän Harn deenen, sent opp eemol Frind, waut du woascht sajen, dise mott ekj gonen loten. Ekj mott mie aundre Frind sieekjen. Wan dee Entscheidunk hab ekj aul jemoakt, ekj well dän Harn deenen, un soo sent dee Frind soone, waut mie opphäwen, ooda sent dee, waut mie dolbräakjen. Un soo von 1 bat 10, wua best met dien Frindläwen? Daut näakjste Dinkj es mien Veroppkjikjen. Un dit es, wua wie dreemen, wua wie plonen un verwajch kjikjen. Un Miene Fru Christy, see sajcht to mie daut, wan ekj ieescht nich verop kjikj, dan jeit et nich soo sea scheen met mie. Wan, dan woa ekj bloos truarich un ekj kaun nich de Tookunft seenen. Wie kjennen aula nich de Tookunft seenen. Oba mie jeit daut scheen dreemen. Ekj denkj aun, waut well wie dit Joa doonen un woo wudd et kjennen loten. Un soo, woo best du met daut? Deist dreemen, deist plonen. Un maunchmol, dan es et fein, wan wie een bät Plon moaken. Ieescht wan et een bät huaga Plon es, oba wie haben at least een Droom. Un wie haben Plons, woo wie wieda wajch kjikjen. Wan jie daut nich doonen un bloos opp Sofa ful sitten, daut schauft uk nich. Soo, woo es et met dien Veroppkjikjen? Kjikjst du verop, plonst wieda wajch, kjikjst mootich enne Tookunft nenn, ooda woo es et? Un dan daut latste, daut es mien Kjarpa. Soo, woo es et met dien Kjarpa? Paust du opp fa dien Kjarpa? Woo deist äten? Ooda woo es et met dien Schlop? Wurscht du sajen, ekj schlop jenuach, ooda saul ekj mea schlopen, saul ekj tiedja schlopen gonen? Waut es et? Ooda doo ekj rajcht äten? Daut kjemt doaropp aun, daut eemol ät wie Klock 1, näakjstet Mol Klock 3, näakjsten Dach äwahaupt nich. Un ekj kaun junt sajen, daut es nich jesunt fa dän Kjarpa. Soo, paust du opp fa dien Kjarpa, ooda deist nich? Woo best von 1 bat 10? Deist exercisen, best sure moaken, daut dien Kjarpa jesunt blift? Soo, doo die doa eene Numma han. Un soo, dit sent bloos Dinja, waut wie hastich kjennen een bät inventario doonen. Un ekj weet daut, daut wie wudden jleichen aula noch huach to sennen. Wan 10 goot es, dan wudden wie jleichen veleicht een 8 ooda 9 to sennen un aul dee. Oba de Woarheit es, wan wie nich een Plon moaken doaropp han, dan es eene groote Jeläajenheit, daut wie nich doa woaren hankomen. Un soo, doa es kjeena, waut ekj weet, waut aunfangs Joa sajcht, dit Joa woa ekj plonen, bat een Joa 20 Kilo äwawicht to sennen. Ooda kjeena, dee plont daut met siene Partner toop, toom seenen, dit Joa woa wie seenen, daut wie mien Jeschaft kjennen bloos eefach en de Grunt brinjen. Woa wie seenen, woo wie daut kjennen, daut wie woaren bankrupt woaren. Kjeena plont daut. Ooda kjeena, dee plont daut, dit Joa woa ekj bloos seenen, jebungen to woaren aun Pornografie. Ekj well jebungen sennen. Kjeena plont doafäa. Oba de Trubbel es, maunchmol plon wie uk nich daut to doonen. Un soo, kjeena plont om siene Ehe, de befriede Läwen, en de Grunt brinjen, daut twei moaken. Un irjentwua daut hinjariks to doonen un to lieejen un kjeenem daut loten enwoaren un die selfst wee doonen un de Menschen rom die. Oba de Trubbel es, wan wie nich plonen daut nich to doonen, dan es doa eene Jefoa. Un doaromm es et wichtich, daut wie Wieeten haben fa ons selfst. Wie aus Kjoakj, wie räden välmol von onse Wieeten. Un hia gaunz em Korten woa wie derch aul onse Wieeten derchprädjen un daut wie bloos daut aula kjanen lieren, waut ons wichtich es aus Kjoakj, ons aula toop. Un oba daut es wichtich, daut wie perseenlich uk Wieeten haben, values ooda valores. Wan du Wieeten hast, waut doa kloa sent, dan es daut leichta, eene Entscheidunk to moaken. Fa ons es et uk aus Läwenswasser. Doa komen maunchmol feine Dinja opp, oba daut jeit nich gaunz met onse values. Ooda daut sent Dinja, waut bloos nich toopaussen. Wie sajen, no, wie wellen daut nich doonen. Ooda daut wie sajen, dit pausst bloos krakjt met onse Wieeten met. Soo, dan well wie daut doonen. Un soo, ekj well die bloos toroden, daut du uk sieekjst no, daut du no kjikjst, daut du uk Wieeten hast fa die. Soo, de Froag es, hast du Wieeten? Un ekj weet nich, aus du hast ooda nich, oba ekj well bloos hastich de Dinja, waut mie wichtich es, waut ekj fa mie selfst saj, waut dit sent miene Wieeten. Ekj hab dee en mien Phone, ekj hab een Bilt aun daut, ekj go meamol trigj un saj, dit es wäa ekj sie, dit es wua ekj no han sträw, dit es wäa ekj well sennen. Un jie kjennen dee hia hastich seenen, wäa ekj sie. Un Numma 1 es, ekj saj, mien Wieet es, daut ekj leew Gott. Mien value es, daut ekj leew Gott. Un ekj saj meamol to onse Kjinja, daut haft nich waut met to doonen, daut ekj een Prädja sie. Prädja ooda nich Prädja, ekj sie een Christ. Un wie haben entscheiden, ekj un mien Hus, wie wellen dän Harn deenen. Un soo, ekj leew Gott. Daut es bloos eent von miene values. Daut aundre es, ekj leew Menschen. Un opp Enjlisch wudd wie sajen, een people person. Ekj jleich mank Menschen to sennen. Un even wan Menschen mie uk noch maunchmol meed moaken, dan go ekj emma trigj un ekj denkj dan, oh jo, oba ekj leew Menschen. Daut es eent von miene values. Un Numma 3 es, ekj sträw no Dinja butajeweenlich goot doonen. Excellence. Un ekj hab noch meamol to de Menschen jesajcht, met waut ekj toop schauf, dit es bloos wäa ekj sie. Ekj kaun mie nich, really nich endren, dit es fa waut ekj sto, dit es wäa ekj sie. Un wan die daut nich scheen jeit, daut wie dit soo schaufen, dan motst veleicht somewhere else schaufen. Oba soo lang aus ekj hia sie, dit es waut wie wellen doonen. Well daut jlikj haben, well daut rein haben un aul dee Dinja. Plus, wie sträwen no excellence. Un daut woat maunchmol oajch vestonen. Un dee sajen, oh, best du een, waut du jleefst, daut de Dinja motten aula perfekt sennen, perfekto sennen. Un daut es nich waut et es. Oba wie sträwen, ekj sträw doano, daut de Dinja bloos butajeweenlich goot woaren jedonen. Un dan Numma 4 es, ekj sträw no oprechtich sennen, uk wan kjeena kjikjt. Un soo, dit sent some von de Dinja, waut mie halpen, meamol Entscheidungen moaken. Un soo, waut es et fa die? Waut es et fa die, toom daut du kaust Entscheidungen moaken? Soo, wie sent aul aulemol vesocht worden en eene Temptation, daut es eene Vesieekjunk es jekomen. Wie sent vesocht jeworden un wie haben bloos metjemoakt un lota wia ons daut jraslich sea leet, daut wie daut haben jedonen, right? Un soo, ekj froag mie dan noch maunchmol, wuarom es daut passieet? Soo, wuarom sent wie doa äwajestaupt? Wuarom hab ekj wada nenjejäft en dise Vesieekjunk? Un ekj jleew, de Auntwuat es daut wie wieren nich reed, ooda wie wieren bloos nich stoakj jenuach. Wie stunden nich stoakj un wie leeten ons bloos metrieten. Un Ieeschte Korinta, doa haft Paulus, dee schrift een kjlien bät aun dit, un hee sajcht daut, wie sellen, hee sajcht: "Siet wacka un stot faust em Gloowen, siet mootich un siet stoakj." Ekj jleich daut, soo aus Gott sien Wuat oppjestalt es. Daut sajcht hia nich daut, vesieekj stoakj to sennen, ooda eena saul, ooda wan eena mucht, wan eena veleicht, wan jie veleicht, vesieekj stoakj to sennen. No, no, no. Hee sajcht: "Siet stoakj." Soo, dit es bloos eefach waut jie sellen doonen. Siet mootich, siet stoakj un siet wacka. Pausst opp, hoolt june Uagen op. Siet nich soo haulf em Schlop, because de Auntwuat es, de Diewel, dee kjamft fa junt. Un soo dan es et wichtich, daut wie faust stonen. Jesus, dee sajcht en Matäus, es dit, hee sajcht: "Woakt un bät, daut jie nich en eene Vesieekjunk faulen. De Jeist es wellich, oba daut Fleesch es schwak." Välmol, wie weeten aul, wie wellen rajcht doonen. Un ons Jeist, dee sajcht, soo aus ekj well jieren, oba daut Fleesch es schwak. Un dan lot wie ons metrieten. Un Jesus sajcht, pausst opp, woakt un bät, daut jie nich woaren loten metrieten en eene Vesieekjunk nenn. Un soo well wie oppaussen, een bät soo aus, ekj saj noch maunchmol, een bät soo aus de Bodyguards. Ekj weet nich, aus jie daut jeseenen haben, oba soone waut doa oppaussen, wan daut Jelt wua woat rutjedroagen, dee stonen un dee kjikjen rom un dee sent wacka. Dee sent doa nich soo haulf schleeprich un länen sikj wua jäajen Pool. Dee kjikjen un dee woaken, wan opp eemol woat wäa komen toom an äwafaulen. Un wie sellen uk krakjt soo doa stonen, because de Auntwuat es, de Diewel, dee well komen ons seenen to venichten. De Diewel siene Mission, sien Ziel, daut es om to lieejen, un daut es waut hee es, de Voda von aule Lie. Un hee well ons seenen omtobrinjen, ons bloos faust to nämen. Really, waut hee well, es ons doot moaken. Un dan sell wie seenen faust to stonen. Daut es waut hee well doonen, oba wie kjennen faust stonen. Un soo, ekj jleew, meamol sent wie nich soo stoakj aus waut wie jleewen, daut wie sent. Wie sent nich soo stoakj aus waut wie jleewen. Un de Bibel, dee haft eene Warning aun daut fa dee, waut sajen: "Ah, ekj well mie goot weeten. Ekj kaun mie selfst aun mie kjemmren un ekj bruck kjeene Help. Ekj weet, waut ekj doo. Ekj sie aul selfst groot. Ekj sie aul waut emma. Ekj sie stoakj. Ekj well mie aul weeten." Un dit es waut hee sajcht. Hee sajcht: "Doawäajen, wäa doa meent, hee steit faust, saul oppaussen, daut hee nich felt." Soo nich äwadriest sennen un sajen: "Ah, wan daut ieescht eemol aun mie kjemt, ekj well mie aul weeten. Wan daut ieescht bat hia es, dan woa wie aul äwa de Brigj äwagonen, wan daut ieescht hia es. Ekj weet mie met de Vesieekjunk." Dise latste Wäakj, dan kjikj wie eene Cooking Show, wua Menschen hankomen un dee doonen doa Barbecue, un dee doonen doa koaken. Un doa komen 10 Menschen han, dee doonen aula, haben aula äare Barbecue Pits doa. Un dan motten see Äten moaken, un dan, wan daut Äten reed es, dan sajcht de Judge, dee woat daut seenen, woo goot daut es, dee doonen daut aula schmakjen un sajen see, woona doa rut mott, waut doa nich goot es, un dan blift doa bloos eena bat toolatst. Un doa wia dis een Guy, met een groota Forscha, un hee säd: "Oh, oba dit weet ekj goot, waut dit Rezapt, oh, soon Rezapt moak ekj emma. Oh, oba dit met dit Koaken, daut es mie nich schwierich." Un hee sunk un hee deed sikj prowen: "Oh, oba dit kaun ekj noch meist em Diestren doonen." Un ekj wunda aul een bät, woo woat dit gonen met dise Show? Un daut wia de ieeschta, waut doa rut must. Haud daut väl to sea jerieekjat un aunjebrent un waut nich aula. Hee wia äwadriest. Un daut es waut et hia von rät. Doo nich äwadriest sennen un sajen: "Ah, ekj well mie aul weeten." Sto faust jäajen de Vesieekjunk. Sto faust aun de Vesieekjunk, nich äwadriest sennen. Un soo, mie jankat junt hia een poa Wäaj to wiesen, woo wie kjennen oppaussen jäajen dise Vesieekjunk, daut wie kjennen faust stonen. Wan wie haben jesajcht: "Ekj un mien Hus, wie wellen dän Harn deenen." Un bloos met daut sajen woat noch nich jenuach sennen. Wie woaren noch motten waut doonen doatoo. Un soo, mie jankat hia waut Grenzlinie to moaken. Wäa kjant eene Grenzlinie? Hia schau mol opp de Stap, dan nanen wie daut een Rein. Un dit es eene Grenzlinie hia. Soo, dit es hia eene Grenzlinie. Ekj weet nich, wäa daut eene Grenzlinie nant un wäa daut een Rein nant. Wie säden ieescht emol een Rein opp de Stap. Oba dit es hia eene Grenzlinie, un wan wie nu bloos mol von Stoots hia soo denkjen, aun dise Sied hia, dit es hia Sind. Dit es wua Gott sajcht, wua daut Sind es. Dit es orrajcht, dit es jefäadlich, dit es Sind. Bloos daut mol daut nanen, waut daut es. Un waut de meamol passieet es, wie weeten daut de Lien, dee es doa, oba waut de meamol passieet es, wie weeten aul, dit es Sind, oba wie gonen soo dicht bie aus wie kjennen aun dise Lien. Right? Met veschiedne Dinja, met Jelt, met veschiedne Dinja, oprechtich ooda onoprechtich Dinja doonen. Un oba wie weeten, aun dee Sied es et nich rajcht. Even met Dating. Ekj weet, aus ekj un Christy toop spazieren, dan wort mie eene List jejäft, waut ekj kunn doonen un waut ekj nich kunn doonen. Oba ekj wia nieschierich, waut kaun ekj doonen? Woo dicht aun kaun ekj komen? Ekj well soo dicht bie aus mäajlich. Right? Un soo, jie kjikjen aula een bät, oba ekj weet, jie sent aula soo staut. Soo, wie wellen aula soo dicht bie gonen aun de Lien aus et oft jeit, right? Met veschiedne Dinja. Well, nich met aule Dinja. Lot mie junt sajen, daut doa sent some Wäaj, ooda some Dinja, wua wie wieda wajch bliewen. Doa moak wie ons noch eene Lien. Un dan saj wie, doa well ekj von wajch bliewen, daut es too jefäadlich. Un wie moaken ons noch eene Lien. Un soo, hia es dit soo, es noch eene Jrenslienje. Ekj sie de latste Tiet un äwa de Joaren ea mol met Pilotos metjefloagen, waut en kjliena Plane flieen doonen. Un jiedet Mol, wan ekj sie metjefloagen met dee, dee ha emma jesajcht, daut wie wellen goot jenuach Gas ha. Hia es dit soo, es daut jefäadlich. Kjeen von dee ha jesajcht, daut, well wie seenen, wie kjennen met 5 Lita Gas doa han komen, wua du han west. Wie sent soo dicht bie to komen. Veleicht woa wie crashen, oba wie sent soo dicht bie to komen aus mäajlich. No, kjeen von dee ha daut jesajcht. Latstet Mol, aus ekj metfluach, ekj wull hia bloos enne Jäajent bät romflieen. Un hee muak dän Tank gaunz voll. Ekj säd, wie wellen hia bloos dicht bie bliewen. No, hee säd, ekj ha mie mol jesajcht, daut ekj well emma goot jenuach Gas ha. Wan hee säd, veleicht well wie opp eemol no Chihuahua flieen, waut emma daut es. Oba hee blift emma aun dise Sied. Wan hee weet daut, hia es dit soo, es daut jefäadlich. Ekj wudd nich sennen metjefloagen, wan hee haud jesajcht, veleicht woa wie daut moaken, oba veleicht woat et uk äwa de Lien gonen. Dan wudd ekj ha jesajcht, ekj well nich met. Aul dee Pilots, dee bliewen aun dise Sied. Nu, de Froag es en dien Läwen, wua hast du diene Lien jemoakt? Du weetst daut aul, hia es dit soo, es daut Sind. Hia es daut Sind. Un oba hast du die aul eene Lien jetrocken, jesajcht, ekj woa mie doa een kjlien bät Rum jäwen, wan ekj sie nich stoakj jenuach, toom hia es dit soo gonen, gaunz dicht bie gonen, saul ekj ooda saul ekj nich äwastaupen? Soo de Froag es, hast du die doa aul eene Lien jemoakt? Veleicht es et met Dinja kjeepen, veleicht aun Amazon, eBay kjeepen, veleicht sust dien Frint dän Password jäwen, daut du aun dise Sied blifst. Veleicht es et krakjt en dien Dating Life, daut du sajchst, ekj well mie hia eene Lien moaken, daut ekj nich äwa de Lien äwastaup. Waut emma daut es. Un du sajchst veleicht, well, Jacob, du best een bät sea ooltmoodsch. Werkjlich? Sell wie kjeenen Spos mea ha? Kjenn wie kjeene goode Tiet mea ha? Meenst, ekj saul emma soo wiet aufbliewen? Kjeen Spos mea ha? Dit es waut de Psalm David von daut sajcht. Hee sajcht, dise Jrenslinjen, dee sent mie toom Jefaulen jetrocken. Dit es actually fa mie goot. Dise Jrenslinjen, dee sent goot fa mie. Hee sajcht daut, ekj hab iernst een goodet Oafgoot jekjräajen. Soo, daut ekj dise Jrenslinie hia fa mie hab un daut ekj nich äwastaup, daut es werkjlich een Oafgoot fa mie. Wan dit es een bät soo fa mie, nu sie ekj frie, ekj kaun eefach de Dinja doonen, ekj kaun daut enjoyen, ekj kaun daut en daut befriede Läwen loten scheen gonen, ekj kaun daut bie een Spazieren, bie een Dating kaun ekj daut loten scheen gonen, ekj kaun daut en miene Jeschaftswelt loten scheen gonen, wan ekj hab mie doa Lien jetrocken. Dee sent mie toom Jefaulen jejäft. De Froag es, hast du die aul eene Lien jetrocken? Aus ekj fa mien Dad schauft, wie schauften opp de Stap. Un eemol dan weet ekj, dan kjeem Dad doa han. Un dan säd Dad daut, wie sullen nich opp dän Noba siene Stap omwenjen, nich äwa dän Rhien äwafoaren. Wan daut wia de Onkel un hee wull bloos Fräd haben en de Famielje. Hee säd, Jacob, doo bloos hia eene Lien moaken un doo bloos bat hia soo pliejen. Un dan ieescht de gaunze Stap, ooda waut emma doa. Un dan, wan du foadich hast, dan komm bloos met dän Pluach bat hia foaren. Du kaust bat aum Rhien foaren. Oba doo ieescht mol bat doa un dan lot hia nich doa opp de Stap omwenjen. Wan hee wull Fräd haben en de Famielje. Un soo, de Froag es, wua hast du diene Lien jemoakt, daut du sajchst, ekj well Fräd haben. Ekj well Fräd haben en mien Läwen. Un waut mie haft jeholpen, ekj well junt bloos sajen waut ekj hab jedonen, es ekj hab maunchmol de Kost sea väl jrata jemoakt, ooda dee vejratat. Jratat es waut et werkjlich es. Un waut ekj meen met daut es, ekj hab noch maunchmol jedocht, waut dan, wan ekj hia dit soo wudd äwastaupen? Waut wudd dan passieren? Waut wudd et sennen, waut wudd et jäwen met mie, wan ekj wudd hia äwastaupen? Un ekj hab jekjikjt, waut de Kost wudd sennen. Jäajen Christy, mien basta Frint, un jäajen Gott, jäajen Menschen, miene Reputation. Un jie woaren junt daut aula motten froagen. Ekj meen, wan ekj doa äwastaup, waut wudd dan passieren? Somebody would pregnant woaren? Werkjlich? Jo, daut es en de Welt, wua wie läwen. Un wan jie weens en de Welt läwen, wua ekj doo, veleicht wudd somebody, waut du sea leefst, dee wudd dien Vetruen velieren. Veleicht wudd et diene Ehe kosten. Veleicht wudd et de Jemeenschoft met diene Kjinja. Waut emma daut Dinkj es, wua du wurscht äwastaupen, waut wudd die daut werkjlich kosten? Un de Kost es soo groot, daut du sajchst: Ekj well mie selfst nich wee doonen, ekj well nich de Menschen rom mie wee doonen. Veleicht wudd et fa eene Nacht sennen, veleicht fa 5 Minuten, veleicht fa 10 Minuten aun dise Sied sennen, wudd ons Läwen kjennen gaunz twei moaken. Daut es et nich wieet. Soo daut de Kost soo väl groot moaken, daut du sajchst: Daut kjemt mie never ut, äwa dise Lien äwastaupen. Soo moak de Kost soo väl groot, daut du doa nich äwastaupst. Un daut aundre Dinkj es, plon die aul een Wajch rut, ut de Vesieekjunk rut. Wan de Vesieekjunk, dee woat komen. Soo hia es daut Dinkj, wie motten bloos verop plonen un verop denkjen, sajen: Waut hab ekj fa een Plon, daut ekj nich woa äwastaupen? Soo, waut hast du fa een Plon? De gaunz baste Example von dit, ooda de Väabilt fa mie, daut es Josef. Un some von junt weeten, daut ekj bruk dise Jeschicht meamol. Nu haud hee hia eene Oabeit bie disen Kjennich, bie Potifar. Un Potifar, dee wia wajch, dee wia nich tus. Un haud eene junge Fru, hee un Josef wia single un wia auleen. Un dise Fru, dee säd: "Komm, schlop met mie." Un hee wudd ha kunt sajen: "Well, wuarom nich? Ekj meen, miene Breeda selfst vekoften mie, jäwen nuscht rom aun mie, vekjeepen mie aus een Sklow, miene Famielje woat daut nich enwoaren, miene Frind woaren daut nich mol enwoaren, ekj sie en een aundret Launt, kjeena jeft anyway waut rom. Un dan noch bowenop, Gott haft mie äwahaupt noch em Stekj jeloten. Like, ekj docht, Gott haud een Droom fa mie, haud mie een Droom jejäft, un soo Gott haft mie uk noch em Stekj jeloten, soo wuarom nich?" Un dan noch, de Fru, dee fruach ieescht, ekj fruach nich mol. See fruach aus wie wullen. Un daut es waut hee wudd ha kunt denkjen. Un soo, oba hee deed nich. Hee jeef nich en. Soo, wie woaren niemols onse Enttäuschungen brucken un daut rajchtfoadjen, daut wie kjennen hia en dise Sind läwen. Ekj hab mie soo sea jetäuscht, nu es daut rajcht, daut ekj en Sind läw. No, daut es nich rajcht. Dit es noch emma Sind. Un soo, wie wudden veleicht kjennen sajen: "Well, wan de Fru, ooda mien Partner, ooda mien Maun, wan dee daut deed fa mie, waut mie fält, dan wudd ekj nich." Un wie brucken maunchmol excuses ooda Uträd, wuarom wie Dinja doonen, waut wie nich sullen doonen. Oba Josef, dee säd: "Nä." Hee säd: "No, ekj kaun daut nich doonen. Dien Maun selfst, dee haft Vetruen opp mie, un ekj wudd sindjen jäajen Gott, wan ekj doa äwastaup, äwa de Lien. Soo, ekj doo daut nich." Un wie wudden veleicht soo denkjen, daut dan wia daut aules goot. Kjeene Vesieekjungen mea. De Enjel kjeemen rauf un stunden rom am un sungen Kumbaya. No, dee deeden nich. De Schreft, dee sajcht, Dach fa Dach. Hee säd aul nä, un Dach fa Dach kjeem dise Fru un säd: "Komm, daut es, die sitt daut soo schmock. Ah, mie jaumat daut soo sea, oba du best hia auleen. Un daut es oba soo schod, daut du hia auleen, komm bloos met mie met." Oba hee säd nä. Un soo Potifar siene Fru, dee wia een Dach nich bloos met am räden, see kjeem un kjrieech am sienen Äwarock to hoolen, aus hee em Hus wia. Un hee leet sienen Äwarock doa un rand wajch. Hee rand wajch ut de Vesieekjunk rut. Wan hee kunn daut nich doonen, wan hee haud Wieeten, hee haud values, hee haud een Ziel fa sien Läwen un hee stunt opp fa daut. Un wie wudden veleicht kjennen sajen: "Well, hee wia veleicht soo sea stoakj." Ekj jleew, hee haud sikj reed jemoakt, hee wia kluak un hee foll nich fa daut. Un soo, du woascht uk en eene Vesieekjunk nenkomen, soo waut woascht du doonen? Ekj jleew, wie sellen ons Rum jäwen, wan eene Vesieekjunk kjemt, daut wie ons haben bät Rum jäwen. Ekj jleew, Josef, dee woat aul ha, derch de Tiet, aus dee emma kjeem un säd: "Hey, komm met mie met", hee woat sikj aul ha dän Plon jemoakt. Wan dee mie opp eemol waut to hoolen kjrieen, ekj lot mienen Äwarock rannen, ooda dän lot ekj henjen, ekj woa am rannen loten. Ekj woa mie hia een bät Rum jäwen, ekj woa nich äwa de Lien äwastaupen. Wan ekj jleew, ennalich haft hee noch emma soo jedocht: "Gott haft een Plon fa mie. Un ekj kaun daut nich doonen jäajen mien Gott." Un ekj hab noch mol jesajcht: "Doo waut emma daut brukt, toom wajch bliewen von äwa de Sind, en de Sind nenstaupen." Un wan daut es dien Frint, wan daut es de Famielje, veleicht wurscht sajen: "Ekj kaun daut nich doonen wäajen miene Famielje." Oba denkj doa mol een bät äwa. Hee säd nich: "Ekj kaun daut nich doonen wäajen miene Breeda un miene Jeschwista." Hee säd: "Ekj kaun daut nich doonen wäajen mien Gott." Un soo woa wie daut uk brucken. En dit Joa, en 2022, de Diewel, dee woat komen, Vesieekjungen woaren komen, un soo waut woa wie dan doonen? Daut interessaunte Dinkj es von Gott, daut Gott, dee haft aul een Wajch jemoakt un hee haft aul eene Däa opjemoakt fa die, wan de Vesieekjunk kjemt, daut du doa woascht rutkomen. Hee sajcht, es dit: Gott es tru. Soo, Gott es tru. Hee es oprechtich, hee blift bie sien Wuat, hee es nich han un häa, hee blift tru. Hee es de Gott. Un hee woat daut nich tooloten. Hee woat daut nich tooloten, daut jie schwanda vesocht woaren, aus jie Krauft haben. Hee woat daut nich tooloten, daut du nich ut de Vesieekjunk rutkommst. Hee woat fa eenen Wajch sorjen, ut de Vesieekjunk ruttokomen, soo daut jie daut vedroagen kjennen. Hee woat een Wajch moaken fa die. Moak bloos een Plon, saj: Gott, wan ekj en de Vesieekjunk kom, ekj well disen Wajch nämen, waut du hast fa mie. Ekj well disen Wajch nämen, because ekj hab mie daut aul kloa jemoakt. Ekj un mien Hus, wie wellen dän Harn deenen. Daut hab ekj aul kloa. Soo Gott, wies mie dän Wajch rut un moak een Plon, daut du kaust doa rutkomen. Un soo ekj jleew, en dit Joa 2022, ons Ziel fa dit Joa es, daut wie woaren daut Solt un daut Licht sennen. Un de Diewel, dee woat komen, vesieekjen ons opp disen Wajch nopp to kjrieen, daut wie woaren en Sind nenfaulen, ooda nich en Gott sien Well bliewen. Un soo woa wie oppaussen, waut wie doonen. Woa wie bloos gaunz honest sennen, gaunz oprechtich sennen met ons selfst un sajen: Hia sie ekj schwak aun. En dit Poat von mien Läwen sie ekj schwak, hia fält mie Help. Un saj daut to dien Frint, dien Partner, jeff dien Password no dien Frint, wan du Trubbel hast met too väl kjeepen ooda waut emma daut es, daut du kaust waka bliewen, daut du nich woascht äwa de Lien äwastaupen. Veleicht es et fa die, daut du schwak best un daut du die too leicht groot stellst. Ah, ekj well mie aul weeten, ekj sie selfst groot, ekj bruk kjeen Rot, ekj sie selfst mien ieejna Rotjäwa. I don't know waut et es, oba moak een Plon. Veleicht es et, daut du die soo aunjeschmäat hast aun Gott, daut du sajchst: Wan daut, woa ekj jlikj bloos mien Läwen läwen. Un du best en eene Enttäuschung derchjegonen. Doo daut nich, komm trigj. Ooda du woascht sajen veleicht daut, wan äa ooda wan am, un daut es weinich, no, daut es bloos Uträd. Daut es nich wan äa ooda wan am. Ekj un mien Hus, wie wellen dän Harn deenen. Hast Trubbel met Lieejen? Deist noch mol lieejen, bloos om daut die schmocka saul loten fa de aundre Menschen? Ooda deist noch mol schlajcht räden äwa de aundre Menschen, om daut die uk saul schmocka loten? Wua es et, wua du en schwak best? Es et veleicht eene Onvejäwunk en dien Hoat? Ekj kaun dän Mensch daut bloos nich vejäwen. Soo aus mie behaundelt worden es, daut es bloos nich rajcht. Ekj kaun doa bloos nich äwa. Un du hast nich Vejäwunk en dien Hoat jäajen somebody. Lot daut loos. Daut es wuarom wie bäden un fausten doonen, om dee, waut wie fausthoolen. Jana haft daut aul lang vejäten. Oba du helst noch emma faust. Lot daut loos. Lot daut bloos loos, because Gott haft een besondra Plon fa die en dit Joa. Veleicht es et bloos, daut du die motst Rum jäwen tweschen waut Sind es un de Vesieekjunk. Veleicht es et, daut emma wada un emma wada un emma wada fellst du en dise onmoralische Lostläwen nenn un kjikjst veleicht Dinja ooda waut emma daut es, daut du goot weetst, daut leit nom Doot. Doo daut nich. Moak diene Lien, moak die some Rum. Eena säd to mie, well, wie räden von een aundret Dinkj, oba hee säd: Ah, well, jieda eena deit daut. Soo, ekj säd: Daut es oajch, daut es Sind. Un hee säd: Jieda eena deit daut, jieda eena es hia. No, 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 ekj säd, nich jieda eena es hia aun dise Sied. De Bibel, dee sajcht, väle sent opp dän breeden Wajch, waut no däm Doot leit. Weinje sent opp dän Wajch, waut nom Himmel leit. Nich aula sent doa. Bloos wan du un diene Frind hia sent, daut sajcht noch nich aula. Aula sent wie nich doa. Un soo moak du die opp, woascht du en dien Hus Gott deenen, ooda woascht du met diene Frind metgonen? Jane Menschen doa, dee must uk äa Mind oppmoaken. See bäden äare Jetta aun, un Josua säd: Ekj hab mien Mind oppjemoakt, ekj hab eene Entscheidunk jemoakt, waut well jie doonen? Un ekj säd: Moak eene Entscheidunk, woascht du doa sennen, wua diene Frind, ooda woascht du opp dän Wajch sennen, waut nom Himmel leit? Soo, waut es et fa die? De Heilje Jeist haft to die jerät un du weetst krakjt, wua du sust eene Lien moaken fa die. Du weetst, wua du dicht aunkjemst. Un eena, wie feelt sikj soo, veleicht sull ekj bloos mol eemol äwastaupen. Sull ekj äwastaupen? Kjeena woat daut enwoaren. Woat kjeena daut enwoaren? Wua es et fa die, wua du sust eene Lien moaken? Eene Grenzlinie moaken, sajen: Ekj woa wieda aufbliewen, ekj woa mie Rum jäwen, because ekj hab dise Entscheidunk hab ekj jemoakt. Ekj un mien Hus. Un ekj hab daut ea jesajcht, dit es bät soo jerät, soo aus veleicht Elren un äare Kjinja. Oba dit es nich bloos fa daut. Dit es fa die, waut doa auleen es, veleicht auleen em Hus, veleicht single, veleicht eene Single Mom, veleicht soone, waut noch nich befriet sent. Dit es fa jieda eena perseenlich. Du en dien Hus, ekj en mien Hus. Wie sent dan waut miene Frind doonen. Ekj meen, mie es et schod, daut de Frind hia sent, oba ekj hab mien Mind oppjemoakt. Un meamol hab wie dise Lien een bät jreif jemoakt. Wie moaken dee jreif. Fa Gott es dit noch emma aun dise Sied Sind un dise Sied nich. Un ekj räd nich von, well, to eene Tiet dan wia daut schlajcht, wan eena Musikj horcht un Spell horcht un daut wia Sind. Un nu es et nich mea. No, daut wia dan uk nich. Daut es nu uk nich. Ooda dan wia daut Sind met een Truck foaren, met een Trakjta, un nu es et nich mea. Daut es nich von waut wie hia räden. Wie räden von wua Gott en sien Wuat sajcht, dit es de Lien, un fa am haft hee noch kjeenmol nich jemoved. Wie doonen maunchmol en ons Läwen, wiels aundre doonen daut, un wan aundre daut doonen, dan, like, es et uk okay fa mie, wan ekj aun dise Sied sie. Un soo, ekj well junt bloos Moot moaken. Vondoag es de Dach. Vondoag es de Tiet, daut wie eene Entscheidunk moaken. Wua well ekj eene Lien trakjen? En waut fa Poat von mien Läwen? Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Ekj well junt en Jebäd leiden. Heilja Jeist, du hast to ons jerät. Un du hast ons aul jewäsen, krakjt wua wie aule wesse mol wellen aul äwastaupen, wua daut fa ons jreif jeworden es, daut de Jrenzlienje nich mea kloa es. Du hast ons jewäsen. Ekj froag bloos, Heilja Jeist, daut du woascht en dit ons Krauft jäwen, daut du ons woascht leiden en dit, daut du ons woascht halpen, daut wie woaren werkjlich faust stonen un nich enjäwen to de Vesieekjunk. Wan du hast ons jeroopt, wie sent diene Kjinja, un du hast een Roop opp ons Läwen. Halp ons dit uttoläwen, halp ons jäajen to stonen, jäajen dise Vesieekjunk, wan dee no ons komen. Wan wie haben aul entscheit, ekj un mien Hus, wie wellen die deenen. Un halp ons en dit tru to sennen. Bäd bloos, Gott, daut du woascht en jieda eenem Krauft jäwen, toom en action to nämen, toom werkjlich doa waut met to doonen, toom sajen, jenuach es jenuach, ekj trakj eene Lien, ekj jäw mie Rum, ekj staup nich mea äwa de Lien äwa. Dankscheen, Jesus, daut du ons goot best. Dankscheen fa diene Jnod. Dankscheen fa diene Leew äwa ons. Dankscheen fa de Vejäwunk, waut du hast fa ons. Dankscheen doafäa. Dankscheen, daut du ons gaunz nie moakst, gaunz rein moakst. Un halp ons bloos dit uttoläwen. En Jesus sien Nomen. Amen. Soo, wan junt Jebäd fält, ekj wudd bloos froagen, daut jie no väaren komen. Dise Team es hia reed, toom fa junt to bäden, waut emma daut es, got nich rut, ver wie haben fa junt jebät, wan daut jun Velangen es. Gott sien Säajen met junt, aul daut Baste to junt, hat eene goode Wäakj un komt trigj to Sowes. Sowes es de Aunbädungsowent. Gott sien Säajen met junt. Leew äwa aul daut Weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, dee es die selfst jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schelt ut opp Golgatha, helt de Krauft fa mie.